المستضعفين ومذل الجبابرة والمستكبرين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. Daha tu karî mîkrofonê nêzî. إلا ما علمت إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمت. كلامك. Mîkrofonê sira nêzî nêztirî devê xwe bike baştir diba bira nek dengê te والله يا ما شابي أو نم ميكروفون ونحن اشتركنا أما إدارة بيا. إدارة بيا سيدة ما شركة أما إدارة بيا. سورة نون مكية وهي 52 آية. سورة نون إيرو درس ميا ج آية يكي أم دس بيبكن ج تفسير كشافي ربلا دطيبي دا ربلا بينصد وشيسية إيرو روجكي خوشة إيرو روجكي مباركة روجا يكي محرمية اشتر هجرتا پیغمبر خدای صلى الله عليه وسلم. سرسال إيرو يكي محرمش 1445 روجا چرشمية 19 مها حتى جده 2023. بله. نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. بإذن خدا وتوفيق خدا. أم تفسير بان هر شرايطة تفسير كشاف بقينن. دبي سورة قلم لمكة داكتية بنجي ودو آية. بنجي ودو آية. نون والقلم وما يسطرون. معلوم سيداي زمخشريش بيجي عالم بريجي تبديجين شقا إمكان أبي مو نون زح تبا نتشي يعني مو نبي ولا نون أهم معناوي أبا أهم معناوي أبا نورا ممكنة نون وكي شفركي بي وكي علامتك بي وكي إشارتك بي وكي وكي خف بي يانجي نون يعني أوجي حرفك جو حروفي وهم دزانن أجر خطاب بوي معنى بي بوي قصريج أو جي معنى ك. معلوم اختلاف درباس بويا أم سرنا سكنن. نون والقلم وما يسطرون. نون والقلم وما يسطرون. صند ب بقلم صند ب بقلم ومعلوم ما هي موصولة أجر بيجن بالذي يسطرونه بياكو ريزريز دنفيسينن. يانجي وما يسطرون يعني وسطرهم وبنفيساندنا وان أجر ما هي مصدرية وبسطرهم والقلم وما يسطرون يعني والذي يسطرونه يانجي وسطرهم. وما أنت بنعمة ربك بمجنون بالسدم يعني بواسطة بسبب قنجيا خداي خوا تو نديني. ما أنت بنعمة ربك بمجنون تنديني. وإن لك لأجرا غير ممنون. خلاتك بداوي بقطبون بقطع جبوت هيا وغير مقطوع به. وإنك لعلى خلق عظيم. تو أي رسول من لسر أخلاقك مظني سيدة إذا ما شئت بيت شيء دمعنا ليخي دمعنا أربشي وش بل نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. مجهود اشتكي لسر آياتي فهم بسنتنا. ماني. قرئ لسر قراءة براستي مجوي سيداي قراءة برسكر قي زح قراءة دبي أنا نون والقلم وما يسطرون. وي جو جو دو قراءة هنا يا قراءة جمهورية نون والقلم وما يسطرون. نون والقلم وما يسطرون. وقراءة ورش رواية عن نافع أوجي نون والقلم. نون والقلم معلوم نون راستا واوي هاتية نونا ساكنة أو تي شد تي إدغام كرن واوي أو هردو هنا. قرئ نون والقلم بالبيان والإدغام. معلوم بيان تعبيرك إصلاحك بمعنى إظهارية يعني إظهار نوني نون كتب ساكني إظهار بكي والإدغامي شو ما فندي. لبريها أف وبسكون النون وفتحها وكسرها كما في صف أبيها قراءتك مروي تنة ناقوي يعني أم قراءة سكنون ساكنة هل يام. Îzharê ye yan jî bi îdgamê ye. Lê belê mesela nûnî, nûne ev ê ha rîwayeten nehatiye tesbîtkirin. Çima Seyyidê Zemahşerî gotiye ez nizanim. Eceba qiyas kiriye kema fî sad. Ne we? Kema fî sad. Belê. We dîtiye ti kesî wisa gotiye nûnî we seh kiriye nûnî wel qelemî. Nûne wel qelemî. We seh yanî we dîtiye tîkî de yanî wekî min bê rîwayeten ha rîwayeten. Wala min seh nekiriye niha. Min pirs kir, min jî wisa ji min re bû ew şikal bû, min ji wî alimî jî pirs kir. Hemo tê bê tişt negot kî gotiye çawa got, min got çawa qiret, got di do ne, got yê cumhur heye, got heta qîraeta rîwayeta Werş an Nafi jî ew xwe ew ew xwe jî di do ne. Di qîraetekî de wekî cumhur ye û di qîraetekî de îdgam heye. Ewî eynî wisa cewab da. Xweş em belê. Min got nexwe em dikarin bêjin eslî qîraetê di do ne yanî. Eger bi sukûn nûnî yan ji xwe bi sukûn e. Lê ew fetha we kesriha nûnî nûne belkî qiyasen hatiye kirin we illa riwayet. Nûnî nûne değil Seyda ya. Dibe? Ne nî. E. Nûnî Yani a nûne. mesela qiyasa li ser sadê dike Seyda. E. Sadê binêre. Dengê min tê te. Belê. Qiyasa li ser sadê dike dixwazî sadê ji ber derxim a a sad. Dibê sad alel weqfî we ye ekserul qîraetî we qîre bîl kesrî we wel fethî li îltîqaî sakîneynî. Erê. Dima sadî sade. Ê ev ev ez ji wî dibêjim ez wê sêda min dît yanî di wê de tê fêmê ku sêdayê Zemexşerî qiyas kiriye. Ne ku bilfi'l rîwayetekî heye ku gotine nûnî yan nûn e. A ew destê me de delîl tune sêda. Ez ji wê dixwazim bêjim. Ama di ew kî de heye, di her halde Sadê de di belkî de hebe. heye. Ha, di sadê de hebe, em ji wê dibêjin em bên gelo Xuriye ev şimdi bi qiyas xuriye kiriye. bil kesrî wel fethî. Ha. Yanî mumkin e ku qiyas kiribe gotine madem Nûn ku di ev kî de jî heye. sakin, îltîqa sakîneyne. Ama îltîqa sakîneyne de ew kî de durust e, di weqfê de durust e. Yê çima wiha dike, yê jî ev jî meseleyek e. Ew jî tişkî dî ye. Yani em kar Ne güzel. Qiyas yani ancak iltika sakineyne ala gayri haddihi di weqfê da nîn be dirust e. Rast e. Di weqfê da be sorun tune ye. الألفاظ التعدادية واحد اثنان ثلاثة مثلا ودي وقفة ده لا بأس يعني بالالتقاء الساكن بله بله التقاء الساكن normal. Hevalê ku nû hatine sehîfe 563 sûreyê Nûn wel Qelemî. Belê. Yani em bên eger ku bi delîl di wê de em dixwazin di qiraetê de ew em bên qiyasen ku alimê me gotibin jî tebî em ê hurmetê xwe ji wan re bêjin em ê belkî em nizanin ew tiştî din ji me zehftir zanibin bile bin lê ku em bêjin em ê bêjin din bir qiraet hene di wê de em dixwazin vê bêjin. Nûn wel qelemî hada bil beyanî bil izharî ev el beyan yan jî îstîlaha meşhûr tê gotin el izhar û qiraeta du jî idgam e. Nûn wel qelem. Belê. Dê feth û kesrê ji me re sabit nebûye û me dît yanî alimekî qiraetê hat ku bêjê wela rûye rewa fulan an fulan an fulan ew uçaxî em ê bêjin temam. Ku nebe em ê bêjin hada ra'yu şeyxina ez-Zemexşerî rahimehullah. Em ê wisa bêjin em ê dewam bikin. Belê. Ama ew ji Seyda ji gurişa xwe nikare bibe bi kesrê tê xwendin ha ku nedîtibe ev tiştekî yanî ku tê da meriv kare îçtîhad bike nîne ha. Îca ez jî dibêjim hinek alimê tefsîrê di vê de de hinek wisa wekî hinekî tesahul kirine em wê tesahulê nakin. Ez xwe dixwazim wê bêjim. Tamam, tamam, tamam. Em dê hinek alimê me belkî tesahulekî kiribin jî lê heqê me tune em heta rîwayetekî yanî belkî mumkin e ku ev qiraetekî şaze be ji me re ne lazim e. Em qiraetê sahîhe dixwazin. Yê şaze be bila ji xwe re be. Ne lazim e ji me re. Belê. والمراد والمراد هذا الحرف من حروف المعجمين معلوم أو معناه متبادر ومعناه مشهور نون أم دهل سر معناه يعني معناه الحرف حروف معجمية معناه دني نمعنى ننابج بتشتي اللي بلي بيجي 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 ها. وأما قولهم رواية بعض الصحابيات كنت كتبين هو الدواء دبي فما أدري. أو كوجي دبي جيت في نزانم يعني كأمي. Ev ji ku hat? Yanî kî gotiye nûn bi mane dewatê hatiye? Huwa wed'un lugawiyyun em şer'iyyun? Yanî îstilahun cedîdun wekî tu bêjî a. Yanî gelo ev wed'ekî di lugatê de nûn bi mane dewatê hatiye? Malum ew jî wekî me îhtiramê dike ji vê gotinê re. Çunku rîwayet demekî hatiye, li balê sabit bûye ku ev rîwayet digihêje ba'dekî ji sehabiya jî heta ku dibêjin li gora hinekî besir dibên ev rîwayeta ha digihêje hinekî sehabiya gotine belê nûn bi mena dewatê ye û qelem jî heta tê demê bêjin ya mena qelemê xwe ye yan jî mena sahibê qelemê ye. Lê belê Seyda Zemexşerî îhtiramen dibêje fema edrî ehuwa wed'un lugawiyyun em şer'î. Derdê wî ew e ku bêje nûn bi mena dewatê me nebihîstiye. Em wê îhtirazê dikin, em jî dikin. Îca dibe wela yexlu îza kane ismen liddewatî min en yekûne cinsen ew elemen. Yan em ê bêjin nûn navê temamî dewata ye wekî reculun ismu cins e. Yan jî em bêjin nûn nûnekî mueyen yanî dewatekî murekebekî mueyen bibe elem. Îca fe în kan îca Seyda Seyda deqeke tişkî bê. Ew dewat zanî ew ke ne ciyê murekebê ye ne murekeb e. Yanî şîşa murekebê. Tedî berê ew dikirin ku qelemê tedî yaziyê dikirin serê qelemê dixistin nava murekebê hêne yaz kirin. Îja murekeba ku diskê wî ew kî da ciyê qelemê de ye navê wî dewat e. Îca hinek Şûşa qelim tê de ye. Murekebê xwe re dibên dewat. Ez dixwazim wê bêjim yanî rast e me mêzan her du jî hene zar nake la bes e. Ji xwe me qebûl nekiriye ji xwe vê manê. Ji bo wê ferq nake çi dewat bê, çi murekeb bê, çi mihbere bê ku wekî we gotî ji me re ferq nake. Netîcê de problem heye lewre. Îza kane ismen liddewatî la yan ismu cins e yan elem e. Çi ismu cins bê, çi elem bê î'rab em nabînin. Lewre fe in kane cinsen fe eyne l-î'rab we tenwînu gek em bên nûnun. Newe? Yan jî nûnin. Ve in kane elemen fe eyne l-î'rabu. Dîsa î'rab li ser nîne. Lewre sakin e. Ve eyyehuma kane fela budde lehu min mewqi'in fî tehlîfil kelamî. Lazim e ku em î'rabekî bidinê. Ka em ê bêxin çi? Îca hinka gotiye. Pekî em ê çi jê derxin Seyda? Em ê bêjin huwa muqsemun bihî. Nebe dibêjê ji xwe Seyda. Ew xwe dewam dike. Ew dewam dike em ê jî yê bêjin. Malum em ew na em ne pê ne qayîl in. Yanî me mana xwe got. Mana xwe me got nûn min hurûf el-mu'cemî îmme fîhî îşaretun xefiyetun la na'rifuha ew huwe îşaretun îlâ enne Ya sira îşaretekê wan bibêjin wekî ku pêşî de cama gotiye yanî ku Zemexşerî bi xwe jî dibêje awa dibê. Dibê kî yanî ku Xweda dibêje ew hurûfê ku hûn pê xeber didin. Kelamê min jî eyn jî cinsê wan hurûfê we ye. Tevî ku cinsê hurûfê we ye kelamê min mucîze û nika mucîze û nikare tiştî. Em jî ew got Seyda. Min jî ji erebiya wê got. Belê. Min jî erebiya wê got. Yanî îma em bêjin yanî em tişt nehene em nizanin yanî em ê bêjin huwa herfun min hurûfil mu'cem yanî wekî ku ji muşrike bêjê yanî ev Quran ji va herfa hatiye meydanê ka hûn dikarin hûn jî wekî wê bînin hûn nikarin. Îca fe in qulte ku tu bêjî huwa muqsemun bihî wecebe in kane cinsen en tecurrehu û tu newînew. Eger tu bêjî wel qelemî etfa li ser nûnê ye di wê de herfa qesemê çûye hesfê wî çaxî tê bêjî çi? Lazim e tu bêjî we nûnin wel qelemî. We yekûnul qesemu wî çaxî we nûnin qesem bi çi çê dibê? Bi dewatin çi murekeb çi cihê murekebê munkeretin mechûletin. Malûm yekî xeyrê marife mechûl yanî cins. Keennehu qîle tabîr wisa çê dibê terkîba wê we dewatin wel qelemî. Yanî uqsimu bi dewatin min el yek ji wan yek ji dewata. Şûşa murekebê û bi qelemê. Bi qelemê. Îca we în kane elemen eger ew dewatekî xas bê ew jî tê çi bikî? En tesrîfehu ya tê munsarif bikî ve tecurrehu ew la tesrîfehu ya jî dibêjî we nûne newe we nûne xeyrê munsarif e tê fethe deynî bidiyê xeyrê insirafa wî jî lil elemiyetî û ji bo ku navê dewatê ye ew jî muennes e ji bo La elemiyetê. tesrîfehu ve teftehehu lil elemiyetî ve tenîs. Tê bêjî xeyrê munsarif e û tê fethe deynî ser tê bê we nûne wel qelemî lil elemiyetî we tenîs. Dibe terkîba wî vê şeklê çê dibe. Malum eger ku me got nûn bi mana dewatê ye. Dibê ferq nake tu çi bêjî nûn bi mana dewatê ye. Ev terkîb tê de çêdibe. Yan jî tu bêjî et-tefsîru bil-hûtî. Yan jî wekî ku teyî zehfê alima gotine nûn we zennûnî ne malûm we zennûnî iz-zehebe we zennûnî yanî we zel-hûtî. Di wê de nûn bi mana hût hatiye bo kezalike et-tefsîru bil-hûtî. Îmma en yurade nûnun minen-nînanî yanî hûtun minel-hîtanî newa yan em ê bi qesda me hûtekî xeyrê mueyen mechûl ism û cins bê ew yuc'ale elemen lilyehemût ellezî yez'umûne yan jî em bêxin elem ji bo wê hûta ku li gora hinek riwayet e çiku me yez'umûne yanî ew jî qebûl nake wê riwayetê dibê li ser wê riwayeta Yanî dilên çi ye ku berê digot gamasî aw. Ha gamasî ha ku digot dinya li ser pişta gamasî ye. Yanî di eva ewil de seyda eva ewil de elem e di eva de îsm û cins e. Ustad Bediuzzaman Rahimahullah ev ya tişkî pir xweş mane dike wisa maqûl mane dike kî divê kî manayê ev e yanî di qerê de îdare li ser pişta gaye cot e çiftçilix e û di denizê de îdare li ser pişta mesî ye yanî ku balix digirin ji xwe re dixwin pê ticaret. Rast e. Dibê ew îşaret e dibê mecaz e tê tê dibê îşaret e mecaz e ji pêş wê bê. Belê. Êca çi em bêjin bi dewat yan jî em bêjin tihût heta ne ev tenê jî wettefsîru billûhî billewhî min nûrin billewhî min zehebin binnehrî filcennetî temam nehwu zalîke yanî îmkana î'rabê hebe çawa ku em bêjin nûn ne mana hurûfil mu'ceme murad pê dewat e yan murad pê hût e yan murad pê lewhekî ji nûrê ye yan jî lewhekî zehebê ye yan mana nehrun fil cennetî yek ji her penca jî ku em manekî lêxin wî çaxî lazim e em çi bikin em ê bêjin muqsemu bihî nûn e ew jê dî îhtîmal tê de hene yan ism û cins e yan elem e wel qelemî etfa li serê dikin. Yanî şêla tişkî din jî heye di vir de, ji mexşerê rehma Xwedê lê be, ew jî wekî mufesirê dinê ka qet'î bîn manekî nede. Nexêr, nexêr, mana lê nake. Rast e. Qet'î mana Û lê tu nake. tiştekî jî nekiriye stiyê xwe ha. Na, na, hîç. Nexêr, hîç. Û ji tevî jî bêrî kiriye, ew hatiye gotin, ew hatiye gotin, ew hatiye gotin. Ew ew jî wekî mesê da yê xwe be xebûl xweşa wî çûbû ew e hurûf min el ha el muradu hada el hurûfu min hurûf el mu'cemî. Ji xwe dib ew tefsîra wî bû. Ne we? Ji xwe en xweş jî ew e. Ew e, ew, ew murad ew e. Hada el tefsîru e kema fî sad wel muradu hada el herfu min hurûf mu'cemî. Ew yê wî ye û yê di tev gotiye ne yê min e ye. Gotin ne yê min e. Yê di xweyî seyda gotî berat jê kiriye. Belê. Îca sual dike divê çima gotiye wel qelemî limaza aqsema Allahu bil qelemî? Malum teazîmen li xelqî lehu. Ji bo teazîm ji bo teazîma qelemê bike qîmetekî didê qelemê ji bo çi? Lima fî xelqîhî we teswîyetîhî mined delaleti alel hikmetil azîmetî. Lewre di xulqandina qelemê di xwendina wê nivîsandinê de ew delaleta li ser hikmetnê mezin tê de heye. Yanî îro dinyayê de eger ku xebera meşinkî dinyayê hebe û yaxud îlmê ewelîna ji Quranê bigir hetanî hedîsa ku ulaşmişî me bibe, heriya bi temamîlen em deyndarê qelemê ne. Belê. Ne bi çi? Bi we wechu l-întîfaî bihî ennehu yunzilu l-gâibe menzilete l-muxatebi feyetemekkenu l-mer'u min te'rîf l-be'îdi bihi ma yetemekkenu bil-lisani min te'rîf l-qerîbi. Yanî eger bi wê mana ku qelemekî cins qest em dikin, mutlaq qelemê nem bêjin ew qelema ku Xwedê Teala xuluqandiye qest nekin, dibê întîfaî ew e. Yanî yunezzilu l-gâibe menzilete l-muxatebi feyetemekkenu l-mer'u min te'rîf l-be'îdi bihi. Belê. Dibê yek ew me got li hikmetê ezîm tê de hene, we lima fîhî ji xwe min el-menafî wel-fewaîd elletî la yuhîtu biha el-wesf. Xweş e. We ma yesturûne, Seyda, mana ma yesturûne efwen. çi ye? Yanî dibê însan dikare însanê xaîb çawa bi ziman însanê qerîb kare muxatab ji xwe re bigire, bi qelemê jî însanê xaîb kare bike muxatab ji xwe re. Wekî îro em Zemexşerî sêde Zemexşerî dixin muxatabê xwe. Çawa Zemexşerî jî ê berî xwe hinka kiriye muxatab ji xwe re. Aynen. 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 Seyda qelem qelem ê pişt xwe ji xwe re dike muxatab ne ê beriya xwe. Ew jî çê dibe. Ew jî. Xweş e. Ew jî guriş. Ama ew qelema berê jî yê berê xizû muxatabê me. Ew jî çê dibe tê de. Dê mela Salih. Xweş. Yani mutekellim wexta xeber tişkî yaz dike. Belê belê. Asırlarca şûnda ku însanê tê lê. Yanî ku nenivîsî ku nenivîsî nagihêjê me. Rast e. Ew xîtab bûyî bûyî çê dibe. Ew jî xweş e. Wema yesturûne ey wema yektubu men ketebe. Malûm çaxê ku em menê bêjin, em ê mufredkî bêjin. Wema yektubu men ketebe. Yanî îfradu damîru kete îfradu damîrî ketebe bi'tîbarî lefzî men. Lê me'na wî cem e. Wema yesturûne yanî wellezî yesturûne. Belê. Eger ev me'na li gora vê ku em bêjin wema yesturûne yanî wema yektubu men ketebe bê. Ew musattir yanî katib am in. Kî dibê bile bibê. Lê manekî din heye murad pê yanî melaiket in. We qîle ma yesturuhul hafazatu. Eger ku em vê tefsîrê lêxin wê çaxê murad pê ew ê ku melaiket nivîsandine. Ew ê ku melaiket dinivîsin. Lê ku bêjî. Melaiketê ser milê me. A belê a a xweş e a. Wa ma yesturûne ku tu bêjî ma yektubu men ketebe eyyen kane kane men kane ew mutleq nivîsandin tê qesdkirin. Lê ku tu bêjî ma yesturul hefazetu ew ê ku melaiket em bêjin wekî tu bêjî melaiketê milê me yê rast û çepê ku dinivîsin ku dinivîsin. Wa ma malûm du îhtîmal me got mayê de hene ma û mewsûl mayê mewsûle ye yan mayê mesderiye ye. Ma yesturûne yan jî setrûne. Êce ev manekî me got çi ma yesturûn wel qelemî heta vêga me digot murad qelemê qelem bi xwe ye. Lê dibê em karin qelem manekî dê lêxin û yesturûne em damîrê jî racê bal wê mudafa mudafa mehzûf bikin. Wê dibêje, Bi we yecuzu en yurade bil qelemî wel qelemî ku me got em bên eshabuhu yanî nûn we eshabil qelemî. Uqsimu bi eshabil qelemî ku eger wê dê mudaf muqedder bê û eshab bê damîra yesturune malum racê ba kî dibê feyekûnu damîru fî yesturune raci'an yanî lehum yanî raci'an lehum raci'ê bal eshabê dibê. Ke'ennehu qîle. Te'bîr wisa çêdibe, Ve eshabil qelemî, uqsimu bi eshabil qelemî ve mestûratihim eger ev mayê mewsûle bê û ve eshabil qelemî ve setrihim eger mayê mesderiye bê. Dîsa wekî ku me gotî, yuradu bihim kullu men yestur eger murad bi yesturûne em bêjin çi? Mutleq nivîsandin e. Ew el hefaze îza kane el muradu em bêjin yê ku melaîket dinivîsin. Xweş. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnûn we inne leke le ecren geyre memnûn. Belê. Sualekê li ser bi terkîba bi ni'mete dike, bi ni'metê rabbike dike. Seydayê Zemaşê dibê fe in qulte bima yeteallequ el ba'u fî bi ni'meti rabbike we ma mehelluhu. Em terkîba xwe de bêxin çi û em bi çi mutealeq bikin? Qultu yeteallequ bi mecnûnin menfîyen. Qultu yeteallequ bi mecnûnin menfîyen. Me jî di nehwul Quranî de ew tarîf min alima jî Allah'ın berê jî malum çêkirine. Tê tî Seydayê Zemexşerî jî îşaretê ba bike. Mesela em bêjin çi? Em bê mef'ûlu bihî ma yunsebu bi fi'lin sewan kana newa musbeten ew menfîyen. Yanî çawa nesertu zeyden Zeyden mef'ûlû bihî ye, ma nesertu zeyden jî mef'ûlû bihî ye. Yeteallequ bi mecnûnin menfîyen kema yeteallequ bi aqilin musbeten fi qewlike tu dibê çi? Tu dibê ente bi ni'metillahî aqilun. Ente aqilun bi ni'metillahî. Ê nexwe ma ente bi mecnûnin bi ni'metillahî. Wekî ku te gotî ente aqilun bi ni'metillahî. Çunkî mana xeyrul cunûn çi tişt e? Xeyrul cunûn aqil ye. Ne wisa ye? Mele mele. Qultu, Yeteallequ bi mecnûnin menfîyen, Mutealliqê bi mecnûnekî ku menfî ye. Yanî ew bi ni'met bi ni'meta Xweda ne ku Seyda ez ya bibêjim. Ne ku cunûn e. Di kelamekî de wexta ku nefî hebe, cana berê xwe dide qeydê, cana berê xwe dide miqeyedê, cana berê xwe dide herdiya jî. Ev ya di zanîka de esas ev ma nefî. Berê xwe de bî mecnûnîn yanî ku ev mecnûn cinûniyet li te tune ye. Mecnûniyet Nefiya cinûnî ye. Ne ku nefiya bi ni'metê dikê mesela yanî. Nefiya cinûnî. Nefiya cinûnê dikê îca ew Bêjin ev nefiya cinûnî ye jî ev bi sebeb ni'metê Xweda bî qenciyê bi te kiriye ev loma ku cinûn bi te re tê. Bes ew cinûna menfî ew edemul cinûn ku çi ye ku aqilîtî ye ew bi ni'metê bi ni'metê min Rabbî ke ye. Yani bi nîmetê Xwedê meriv dibe aqilî me bi nîmetê Xwedê dîn nabe. Aynen, aynen. Xwe ji wê dixwaze bêje. Fe yeteallequ bi mecnûnin menfîyen kema yeteallequ bi aqilin musbeten fî qewlike ente bi ni'metillahi aqilun. Belê. Îca dibê çi? Mustewîyen fî zalike el isbat we nefyu. Lewre di van meqamê wisa de isbat û nefî wekî hev tê îrabkirin. Wekî çi? Wekî ku me gotî. Îstîwaahuma fî qewlike darebe zeydun emren jî mef'ûlû bîhî ye emren ji darebê re û wema darebe zeydun emren jî dîsa emren mef'ûl bîhî ye ji bo dareba ku menfî ye. Dibêje ji xwe tefsîl jî dike Seyda, Bi tu'milul fi'le musbeten we menfîyen i'malen wahiden. Madem ki tu darebe zeydun emren û ma darebe zeydun emrenê de tu failê merfû dikî, mef'ûlê mensûb dikî, sewaun kane musbeten ew menfîyen. Ve hakeza ew bi ni'meti Rabbike em dikarin muteleqê bi musbetê jî bikin, em dikarin muteleqê bi menfiyê jî bikin, emelê wan yek e. Ê Seyda mehelê ew ku sual kiribû ve mehelûhu Seyda. en-nef'u el-halî. Kerem. Seyda ew tu'mîlû ye ya ta'melû ye? Na na tu'mîlû. Tu'mîlû ente, tu'mîlû ente el-fi'le yanî tu'tî el-fi'le el-amel ha. Fi qewlike, fi qewlike muxateb e, bile bê tu'mîlû xweş e. Min digot belkî ta'melû na na tu'mîlû ye rast. Eger ne wisa bû eger ku te ye'melûl fi'lû eger ku tu bêxî mucerred tu bêjî ji xêbî ye'melûl fi'lû. Ta'melû jî ew çi nabe tê. Nexêr ta'melûl fi'lû. Îstîwa hema fî qewlîke dibêjî. Men. Ta'melû fi'lû nabe seyda. Fî qewlîke heye. Qewlîke delama tu'lîmû dike, tu'mîlû dike. Belê belê. Tu'milu l-fi'le musbeten we menfîyen i'malen wahide. Îca suala mehelê kiribû, em ê bêxin çi terîqeke wahide? Bo mehelluhu en-nesbu alel-hali. Li'ennehu qale ma ente bimecnûnin hale kewnihi hale kewnike mun'emen aleyke bizalike. Ji teref Xuda ve ev ni'met li te hatiye kirin. Ji sualekî dike, malûm xeberê bayê xeberê em bên mayê ku bi ba bê gelo eme dik eme dikî di ma qeblê xwe de. Welem temne el ba'u en ya'mele mecnûnun fî ma qeblehu çima mani'e nebû ew ba? Li'enneha zaîdetun li te'kîdin nefyî. Newa. Ya lewre bayê zaîde ji bo tekîda nefyî hatiye, ji bo wê ne mani'e ji bo ku emel bikî di ma qeblê xwe de. Belê. Ya şey yanî ku ev mecnûn kelîmesî ji xwe zatî mana fi'lê tê de heye yanî emelê wê ewqas zeîf nine ku ser emelê ewqas pir dide sekinandin. Belê, belê, belê. Îca çaxê ku em bêjin tekîd ku got ev e wel me'na çima yanî fayda tekîdê çi ye? Sey ew ba tekîdê çi îfade kiriye? Ew bê îstibadê îfade kiriye. Îfada îstibadê kiriye. Yanî beîd e îstibadu ma kane yensibuhu îleyhî kuffaru Mekkete edaweten we heseden. Ew tişta ku kafirê ehlê Mekkê ku îsnad dikirin, nisbet dikirin, dispartin û li Li di heqê Pêxemberê Xweda de digotin, ji bo edawet û ji bo hesedê ew zehf dûr e û bi tekîden ne mumkin e, ne mumkin e. Belê. Yanî sêda di vir de tekîda wî jî ez rica bikim ku li pêşiyê ma miqedem kiriye û xeberê mayê bi ew kê aniye. Îsmê mayê bi demîra minfesil aniye. Xeberê mayê jî Bi îsm mef'ûl îca bi mechûlê bi bayê aniye. Û ji te re bêjim memûlê memûlê wî jî li serê miqedem kiriye. Evana temamî tekîdê mezin in kî û Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam ji van van aneka ji îftirayê wan paqij e temîz, bêrî ye. Ve ennehu min in'amillâhi aleyhi bi hasafetil aqlî ku aqlekî mezin dayê ve şehametî zekawetekî mezin dayê û elletî yextedîha ette'ehîlu linnubuwetî. Lewre tu bê çi bi ni'metî Rabbike bi leste bi mecnûn. Tu ne mecnûn î lewre Xwedê Teala ni'meta pêxemberiyê daye te. Ma ji vê meztir tune. Ve ennehu. Ni'metî Rabbike jî Seyda Ni'metî îdafe kiriye bi ba Rabbê ve, Rabb jî îdafe kiriye bi ba li kafê ve. Yani tamamıyla wekî Xwedê Teala dibê tê ê minî ha. Tê ê minî. Hem nê minî hem ni'meta mezin. Hem jî ni'metê min. Çiqa mezin dibe yanî ewqa mezin dibe yanî. Xwedê Teala pir mezin dike. Ve ennehu bimenzilin yanî bimenzilin alin rafî'in ne wa bi cîkî bilindî jî min Yani quweta tebîra wekî ku kî ye dibê dibê weslê husna te bibêjim subh û şam sed qiyamet dê bi çi dê hêj na temam belê belê belê. Yani heqîqeten kelamekî pir di cî de yê pir ji xweş e. Belê. Ve inne leke ala ihtimalî zalike yani ev qas wesfê nexweş di heqê te de dibêjin. Wesfê cinûnê bi te de bi te dikin ne wa tişta dibên tu mecnûn î îca inne leke ev irtibata xwe bi mecnûnê ye ala ihtimalî zalike hazîl aqwal we îsaxetil gusseti fîhî ku tu van tiştê ku tê tu wekî tiştekî ku di qirka mo de bimînî wisa bi zorê mo çi bikê mo daqurtînê. Ev ku dibê seyda inne leke di vir de jî seyda xalqê alemê çiqa çiqa teqwiyekî mezin çêkiriye. Ecayîp tiştekî. Herfa mişebbe gulfêl daye pêşî. Ondan sonra bi demîra bi demîrê aniye leke bi herfa cerre ew eva lama kujbûna çi re ye? Lama kujbûna faydê re ye, menfîetê re ye. Û bi teq bi xeberê înê jî dîsa bi lama tekîdê le ecren wê jî aniye. Û ecren jî belê seyda. Xeberê miqedemê li ser îsmê jî kiriye. Xeberê înê miqedemê li ser îsmê jî kiriye. Avana aneka û bide wesfê jê re xeyre memnûnî jî aniye. Avana aneka tamamîle yanî ku li vê eziyeta ku te li vê dinyayê dîtiye em jî li qarşilixî vê eziyeta te ya hebîbê min tiştê ku em ê bidine te tiştê Xwedê dide. Ema ew qasa tiştê ku em ê bêjin nikarim bêjin. Belê. Inne leke ala ihtimali zalike kullihi le ecren le sewaben geyre memnûn yanî geyre meqtû'in tefsîra wê jî bi ayetekî dî dike ku dibê çi ataen geyre meczûz eyn memnûn mana meczûz mana wê çi bê memnûn jî mana wê ew e yanî bêdawî ku nayê qet'kirin nayê birîn ew yan jî ev maneke malûm yan jî vêga dîsa mezhebê xwe bîne Seyda Zemexşerî. Ew geyre memnûnin aleyke bihî yan jî minnet li ser li te nayê kirin. Yanî em ê ecrekî bidin te û em bi wê ecrê jî minnetê li te nakin. Çima? Nabê li'ennehu sewabun testehiquhu ala amelike. Na, nabê testehiquhu. Dibê li'ennehu sewabun testewcibuhu ala amelike. Tu wacib dikî li ser emelê xwe. Yanî tu wacib û di muqabilê wê de em bidin. Ew tiştê Xwedê dide te di qarşilixî kirinê te de ne. Ne, mexsuda min ew dîsa tabîra testewcîbû îstîmal dikin, yanî dibê muqabilê ecrê sewab wacib e wek qesd e. Ne, qesda min ew e. Wisa, eme ewka wan mezhebê wan wisa ye. E mesele ew e, eh, temam. Belê, temam, yanî tiştekî xelet em nabêjin. Weleyse bitefaddulin îbtîdaen, ne ku tiştekî yanî wekî Xwedê Teala jê dibê dibê yanî mereq neke, minnetekî te nayê kirin. Yanî Xwedê hema qencîkî bi te kiriye bê ku tu tişkî bikî. Eh, belê, belê, eh. Ve innema tumennu l-fewâdil lel-ucûru alel a'mal. Yanî yê ku dibin minnet tiştê ku zêde bê tişt ku mo bide yekî. Lel-ucûru alel a'malî, ne ku ku emelekî qenc bike û mo mukafata yê bide, ew minnet bi wê nayê kirin. Sera kelimekê rica bikim. Yanî tu Xwedê Xwedê nede kî kare tiştî bike? Ew seyda întisaf li binî di tenêr dibe çi ne wisa? Întisaf, întisaf. Divê ma yara Resûlullahî haza tefsîr. Peyxember vê tefsîra hanê nedîtiye. Heysu qale len yedxulel cennete ehedun bi emelihî. قالوا يا رسول ولا أنت قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضله وهذا من سوء الأدب معلوم هذا بري جي زحف درباس كده خد جي راس. Mesela Resulê Xweda aleyhî selatü wesselam bi qarşî Xweda son derece edeba xwe muhafize kiriye ji bo ku em jî terbiya xwe muhafize bikin ji me re örnekî û rehbere gotiye çi gotiye gotiye ma gotiye yanî ewî jî nebe ew ka min Xwedê dike min dike cennet. وإنك لعلى وإنك لعلى خلق عظيم إنك لعلى خلق عظيم بده جي سيداي زما سيد رحمة الله عليه ده معنى الخيب راستي هرد معنى جي question إنك لعلى خلق عظيم يا إخباره يا جي إنشاء. Ista'zama xuluqehu, ista'zama xuluqehu, mezin dît xuluqê pêxemberê xwe, li ferq îhtîmalî el mumiddatî, lewre zêde zêde tehemul kiriye wan mucîatê, ew ê ku têşînin, ew ê tiştê ê ku têşînin min qewmihî ji teref qewmê xwe, we husnî muxalefetihî ku xweşik muxalefeta wan kiriye wekî wan nekiriye, hevwextê wan nekiriye, lê belê we husnî mudaratihî lehum û her wiha bi wara bi zanebûn, bi xweşikî îdara wan kiriye. Derbas Ev kirin. mana çi ye? Medaretê vana kiriye çi ne? Medaret. Yanî wekî ku nava çavê wan xwe û wan re filan bike, şer bike û qewxe bike nîne. Wisa hêdî hêdî bi wan re medaretê kiriye. Mudarat. İdare bi wan re Seyda kiriye. mudarat e ne medaret e. Ev mana mana îxbar e, Belê. mana dibe tu ev î. Yanî xuluqê te xuluqê mezin e. Lê malûm eger mana înşayê bijî dîsa la be'se yanî ku dibe çi? Weqîle huwel xuluqu lezî emerehu Allahu teala bihî fî qewlihî teala. Yanî dibe ev we inneke le ala xuluqin azîm in. Tefsîra wê ew e ku mo bêje xuzil efwe we emir bil urfî we e'rid an cahilîn. Yanî wekî dibe we inneke le ala xuluqin azîm in. Yanî ji xwe tu ji xwe divê nevê tê li ser exlaqekî mezin bî, ji xwe tu dev ji we exlaqê qenc bernadî. Yanî wekî ku bêje dev jê bernede ha. Dev ji we exlaqê xwe yê qenc bernede. Wekî ku wê manê înşa e. Wekî ku gotî xuzil efwe we emir bil urfî we e'rid an cahilîn. Ev manekî jî ne xirab e. Belê. وعن عائشة رضي الله عنها أن سعد بن هشام سألها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني سعد بن هشام ديما عائشة ترسي بقالوا أخلاقي في عشان شوا شوا كاريج منا تم تفصيل بكي تعريف بكي ونحو جي زحف دريش كرني وتفصيلها. كان خلقه القرآن، كان خلقه القرآن. يعني القرآن كنت تشوفها ما يدري أليس تقرأ القرآن قد أفلح المؤمنون إلى آخره. فهمت الروايات هذا قد أفلح المؤمنون هي أغلب الروايات هذا قد أفلح المؤمنون أليس تقرأ القرآن. يعني ما القرآن ناقني، يعني كنت القرآن بخويني أو أخلاق مزن، أخلاق خواش، أخلاق قنج شهبتي ده أخلاق پیغمبر عليه الصلاة والسلام. يعني جت بيجي أخلاق پیغمبر شنو أو تشتغل القرآن ده أو تشتغل أو أخلاق قنج. يعني شنو حديث پیغمبر ده أدبني ربي فأحسن تأديبي. أبدا. وجزاكم الله خيرا. أصابكم الله خيرا كثيرا. أمانة خدا، خدا خير و.